Kedamtang 2016 aningkan Lumbajong ahavar arlo sorkar pen rongrup kachingthur asai penang an kepale damde kedo-o ajok kelang chari ponji aphan pura Lumbajong Youth Development Committee pu asong amahang pathek ponsi penang 2023 aningkan an abangke ningkan nerkep an nangpleng ponlo. Laso ajok pini Diphu Kalakendra along song amahang kethek arni talon ponlo. Labangso amei along Lumbajong Youth Development Committee amaiphu Dhonsing Rongphar pensi mei chari ponlo. Laso apor ahut alohi aman pen Lumbajong MAC Johnny Timung, VDC Chairman John Hanse, KSA Diphu Regional Committee amaiphu Liton Sing Timung, rat sai klembang Sonasing Rongpi, Khorsing Tisso, KYSO klembang Bidya Sing Phangcho atum pen danglok penang an kethe kiding atum chetongdunsi mei along ardi pidunlo. Mei along Karbi Anglong Autonomous Council Lumbajong MAC Johnny Timung ahin pen kaningje pon ke, Lumbajong along kachingthur ason penang an kelele dolang. Laso along neli ningkan phli MAC kedo ahutsi keklem kepale lapji aphansi kachesik pado ponlo. Lapen Lumbajong along penang an arat atum along ke lang, me, tovar pen chenglok kenangsot ason amung kelele dopik anlang. Non Lumbajong Youth Development Committee pen kachingthur ason keklem kedam along setame un an ke Lumbajong MAC ahin penta cherap chetodunpo pusi MAC Johnny Timung pen ningje pon. Jat asong atum putame isivet kam klemrap along kaiketa neli la chedondunlo lapen ke latum akemang along la kepachingthurji, Lumbajong kepachingthurji pu along MAC hisape neli, local MAC hisape neli kaiketa alanglitum alongsi chedon pen paphrang unpo. Halapu Lumbajong Youth Development Committee amaiphu Dhonsing Rongphar ahin pen kaningje ponthu abangke non LYDC pen Lumbajong arat aphan kachingthur ason keklem kedam along an setame MAC Johnny Timung pen nangcherap chetodunpo. Lapen memorandum kipidun aphuthak setame klem ponpo pusi ning chethelo puta ningje ponthu. Tovar ave pulote netum johok tame netum kacheleng keso pen chenglok, dei, school pen chenglok, dei, lahai an tame netum kacheleng ta un-edetji. Lasi tovar ave pulote, lasi tovar abang netum nangsot. Lasi la non Langkajan chot kali, Disama pen chenglok, la Ninalong pen chenglok, la Diphu havar an tame netum bak prapjin pen tovar abang la sir Johnny Timung sir along tame netum kipi pon do, lasi pimpulo lo pi pon nangkok. News Desk Report, Karbi Anglong Live.